Yaltada eki cinayet, Ukrainadan yaşlı er adam ve qadınnı işğalge qarşılıq köstergenleri içün bitanen dumpuslep öldürdiler. 66 yaşındaki Vladimir ve 58 yaşındaki Viktoriya Dnipropetrovsk vilâyetinden kelip, Yaltanıñ Cemiyet qasabasında yerleşken ediler. Yaqınları qadın ve er adamnıñ telefonnı almağanından soñra raatsızlanmağa başladı. Evlerinde tertipsizlik bar edi, eşyaları dağıtılğan, Ukraina vesiqaları ise yırtılğan. Qomşularnıñ bildirgenine köre, qatil, büyük ihtimal, ukrainlilerniñ raatlıq hanesinde çalışqan er adam oldı. Ну, этот человек, во-первых, он не местный, какой-то залетный, возможно. Ну, я сам местный человек, я знаю, кто местный, кто не местный. Вот, он не русской внешности, во-первых, где-то плюс-минус пол, полтинник лет ему. İşğalci polis hadimleri tezden qatilniñ Sudaqta yaqalanğanını bildirdi. FSBge yaqın olğan Baza adlı menbaanıñ bildirgenine köre, söz sanki dersiñ Şavkat adlı er adam aqta kete. Sanki dersiñ aynen o, Vladimir ve Viktoriyanı siyasiy añlaşmasızlıqlar sebebi ile öldürdi. Qurban ketken qadın ve aqayı sanki dersiñ Rusiyeni ve rus idareciligini aqaretlegen ve Qırımnıñ Ukrainağa ait olğanını gizlemegen. Tutulğan er adam qavğanı qadın ve aqaynıñ başına bitanen urmaqnen yekünlemege qarar bergenini tanıdı. Что ты сделал? Я взял, прибил просто и все. Я от этого не отказываюсь. İşğalci Taqiqiy komitet tutulğan er adamnı ekili cinayet davası boyunca qabaatlaycağını tasdıqladı. Ruslar Olena Zelenskayanıñ sanki dersiñ rus pasaportını tapqanınen rezil oldı. Keçenleri olar Ukraina prezidentiniñ ömür arqadaşına ait olğan Livadiyadaki evinden sanki dersiñ tesadüfen tapılğan kâğıtnı kösterdiler. Uydurılğan vesiqa Louis Vuitton çantasında buluna edi. Körünişke köre, bu çantanı kâğıt oyuncaq paralar kibi bazardan satın aldılar. Pasaportnı ise özleri resim ettiler. Baba adında latin urufatınen ağır hatalarnı yaptılar. Kâğıt, sanki dersiñ, doquzıncı aprel 2014 senesi berilgen. Fotoresimni ise Instagramdan alıp qoydılar. Resim bu sene mart ayında yapıldı. Bunı qolayca Olena Zelenskayanıñ saifesine kirip ispatlamaq mümkün. Büyük cenk başlağanından soñra Ukraina prezidenti Zelenskıynıñ ailesine ait olğan Yaltadaki ev rus işğalcileri içün populizm menbaası oldı. Bu dairede onıñ aqiqiy saipleri yoq ekende çeşit türlü şeyler yapalar. Başta anda ekskursiyalar teşkil ettiler, soñra ise milletleştirme manaçığınen çekip aldılar. Şimdi ise dairede natsizm müzeyini yapmağa teklif eteler. Ukrain ve qırımtatar tilleri Qırımda devlet tili olmalı. Bu aqta qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa Cemilev Uzbek radio Azatlıqqa bergen intervyüsında bildirdi. Onıñ fikirince, birinci adım qırımtatarlarnıñ tamır halq olaraq qabul etilmesi oldı. Amma eñ zor vazife Ukraina Anayasasınıñ onuncı maddesine qırımtatarlarnıñ aqlarını yerine ketirilmesi içün Qırımnıñ statusı ile bağlı deñişmelerniñ kirsetilmesi olacaq. Mustafa Cemilevniñ fikirince, qırımtatar halqınıñ temsilcileri yarımadada işğalden qurtarılğan soñra tizilecek parlamentte üçte birini teşkil etmeli. Bu, qırımtatarlarnıñ aqlarını qorçalamağa yardımcı olacaqtır. Kyiv vilâyetiniñ cenübinde yerleşken Taraşça qasabasında elâl et işlep çıqaralar. Büyük cenk başlağanından ve Kyiv vilâyeti içün çatışmalardan soñra bu künleri tesis toqtatqan işini ğayrıdan tikledi. Esas müşteriler bu Ukraina musulmanları ve bir çoq diger memleketler. Livan ve İordaniyadan yatırımcılar tesisniñ ğayrıdan tiklenilmesi içün on beş million dollar masraf etti. Bundan da ğayrı, elâl sertifikatı ile et tesisini Çerkası vilâyetinde de açmağa planlaştıralar. Не зменшуючи українського ринку, але потужності наші більші, чим може спожити український ринок, тому ми виходимо на експорт. Так, у нас є в планах і ще одне підприємство ми придбали, ще завершуємо його реконструкцію. Це в Черкаській області, в Чорнобаї. Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat Çubarovnıñ bildirgenine köre, elâl etniñ işlep çıqarıluvı qırımtatarlar ve bütün Ukraina musulmanları içün pek müim. Bu Ukraina ordusını da alâqadar ete, çünki er beş taburda qırımtatar askerleri cenkleşe. Agro alış-veriş eviniñ idareciligi Qırım adlı göñülli taburınıñ askerlerine yardım etecegini vade ete. Böyleliknen, musulman askerler cebede olsalar bile, mümkün olğan yemeklerni aşap olacaqlar. Є дуже багато мусульман, і вони однаково зі всіма мужньо захищають нашу країну. Є певні в них такі побажання щодо продуктів, харчування. І тут підприємство здійснило дуже такий потужний крок, і ми будемо так укріплювати всі разом зі всіх сторін українську армію, завдяки якій ми і спроможні відкривати підприємства. Diniy işançqa köre, askerlerge kerekli yemek berilmesi aqta da sabıq mudafaa naziri Aleksey Reznikov aytqan edi. Söz koşer ve elâl yemekler aqta kete. Keçken künleri ise bu meseleni Ukraina Mudafaa nazirligi Dinlerara şurada muzakere ettiler.